Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Welcome back to channel Pinang di Balado. Pinang di Balado is back. Yeah. Sanak, di video hari ini kami akan membuat video parodi Minang. Tipe-tipe apa, bro? COD, bro. Tipe-tipe COD yang sedang viral kini, amak-amak berang-berang, yang itu kami parodinyo kini, sanak. Oke. Iya. Seperti biasa, sebelum mulai videonyo, jangan lupa sanak-sanak untuk klik like, share, subscribe, Betul. Dan aktifkan loncengnya supaya sanak-sanak tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami, Pinang di Balado. Atua. Dan video ko bermaksud tidak untuk menyinggung sanak-sanak sajo, tapi hanya untuk galak-galak sajo. Apabila terdapat kesamaan atau tidak, itu hanya hiburan saja. Oke, sanak. Ni tahu sanak bahwa videonyo? Konyo. Bu, paket, Bu. Paket, Bu. Ande. Bu, Tina, Bu. Iyo. Ah, paket, Bu. Paket ibu, ibu deh, lamo pucuk dicinta. Iya, Bu, iya. Ibu. Deh, ibu, terima kasih lah, ya. COD, Bu. Oh, COD ko, deh, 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 barang. Ini boleh tahu? Aduh, COD tu. On delivery. Oh iyo, nyo lah. Eh, ini Bu, baik. Barang dah. 30.000. Di, andi, andi, paket ibu tibo. 30.000 ya. Ah, ya, makasih, Bu. Terima kasih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Tina, Ibu Tina beralamat di, Ibu Tina beralamat di Jorong Patai, ya. Apakah Ibu ada di rumah, Bu? Kami akan mengantarkan paket yang Ibu pesan beberapa waktu yang lalu. Saya harap Ibu menerima paket ini dengan ramah, seperti yang saya, keramahan saya kepada Ibu. Apakah Ibu ada di rumah, Ibu? Ibu? Aduh. Aduh. Ibu? Ibu? Paket, Bu. Ini suaro-suaro urang di lua. Ndak, ndak ado. Perasaan awak je. Ha. Hantu. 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 Oke, Ibu Tina, saya akan menunggu Ibu Tina karena ini sistemnya COD, Ibu Tina. Cash on delivery. Nambuk lah kasuinyo, cilok lah, pani garang. Wih. Nah, nah, siapa? Ah, Ibu Tini, Bu. Iyo, Tina, Tina. Oh, Tina. Oh, iyo. Kok ado paket tadi lah bara lamo nunggu Ibu siko. Astagfirullah, itu anak, suaro anak ketek bana, kan. Iyo, tapi Ibu kurang ramah. Iyo, deh. Ibu tu harus ramah lah, nak, nak. Iyo, Bu. Terima kasih. Iyo, Bu, kok paket Ibu, Bu. Deh, ya, alhamdulillah, ya. Ibu, Ibu. Piti ni, Bu. Oh, pakai piti ni, deh. Alah, kok ndak piti je, Bu. Di saku Ibu bajahit. Iyo, iyo, Bu, nak bajahit pulo. Bara ko 30 lah, kayak. Iyo, Bu. Kan ado biaya-biaya tambahan. Oh, ndak. Iyo, iyo, iyo. Bu, makasih ya, Bu. Iyo, terima kasih di talalu, Bu, Ibu tahu, Bu, Bu suruh masuk tadi. Iyo, iyo, iyo. Bu. Ndak, Bu, masak tadi. Iyo, Bu. Mana makan lalu? Makasih ya, Bu. Alah, talalu. Paket! Bu! Oh! Paket, paket! Di mana, Bu? Paket, Bu! Bu! Itu yang lima, Bas. Paket! Sakulah rumah sih lo. Baru ado tamu apo siko? Eh, alo. Oh. Rusak ko. Diantan mano ko lah? Arang lah rusak tagak ko diantan ka rumah awak ni. Kurang aja lah urang, nak ditungguannyo awak kalua. Eh, tibo ko jas lilis ko awak lambuk ko. Uish, paket. Paket. Asia. Paket, Bu. Paket. Bu, paket, Bu. Paket, Bu. Raso ado masan paket tu, Pak. Ateh namo sia, caliak, Pak? Ateh namo Tina Martina Soleha, Bu. Ah, iyo namo awak. Ah, iyo. Ado raso masan paket tu, Pak. Tapi iyo ko paket Ibu mah nan tibo. Ah, cubo lah caliak. Ah, jadi. Masuaklah, Pak, ka dalam dulu. Kau cek dulu aponyo, Pak, isinyo, Pak. Iyo, bisa Bu cek kelengkapan paketnyo, isinyo, nak, Bu. Kadang-kadang lah kotaknyo, Pak. Iyo, tu yang pasan Ibu, ndak tahu dek, Pak. Ondeh. Iko beda jo yang awak minta, apa awak minta brown, nan tibo coklat. Nah. Ibu, warnanyo? Bisa, Pak, kalau misalkan tak kaku, ndak lamo tarimo, Pak. Warnanyo, Ibu? Ndak bisa doh, Pak, kalau misalkan awak minta brown, nan tibo coklat. Iyo, awak tugas awak cuman maagiahan tu nyo, Bu. Ndak tahu awak ro nan jaleh, iko Pak lah ndak macek barang yang tibo, lah Pak kirim ka awak. Dan kini Pak suruah mambayia barang nan ndak tatuju dek awak. Kalau Ibu komplain ka urang jualnyo, Bu. Ndak bisa, Pak yang goblok kalau model ko. Awak cuma maantaan yo, Bu. Iyo deh, Pak. Awak minta warna brown, tibo warna coklat takah, Pak. Kan tak sasuai deh, Pak. Yo, awak cuma maantaan yo, Bu. Ndak bisa, pokok ndak ka mambayia, nan jaleh Pak bawa ko baliak ka tampek apa, dan awak ndak ka mambayia ko lah. Itu barang. Ndak bisa. Barang lah Ibu buka, baa caro ambo mambaliaknyo, Ibu? Tu rusak. Aku nak barang buka kan nak rusak, Pak. Iyo kan rusak tu, Bu. Tu rusak. Asal, asal. Tu baa laporan ambo ko, Bu. Oh, ndak bisa, Pak. Pokok ndak narimo barang nan takah ko doh. Ndak sasuai dengan yang awak inginkan doh, Pak. Baliak liak. Yo, ambo cuman maantaan, Bu. Kalau Ibu nio protes, ka urang jualnyo, Bu, ka sellernyo. Pak, protes urang apo? Yo, awak cuman maantaan, Bu. Ndak tahu, Pak, nan jaleh. Apak yang maantaan kamari, Pak baliak, ko baliak, awak ndak sasuai jo keinginan awak, Pak. Bawa pulang. Dek, kalau model tu ndak pandai caro tu. Awak cuma maantaan. Kalau barang alun buka, bisa ambo malaporkan, Bu. Oh, ndak bisa. Aku lah pasang lewat, Pak. Aku lah. Itu kan lah cabiak tu, Bu. Ah, lah cabiak tu, Bu. Bisa, bisa, Pak. Yang goblok pun, Pak. Ah, model ko. Bisa plastik asoi. Ah, ha. Oh, peluk liak. Dek, ndak bisa tu, Bu. Ndak bisa itu tu, Bu. Ndak bisa tu, Bu. Oh, ndak, ko, awak ndak nio aku barang awak ko, roh. Ndak bisa tu, Bu. Ko buat, awak ndak tarimo, roh. Dek. Ndak. Awak ndak bayia, awak ndak tahu, awak ndak tuju, awak ko minta coklat, tibonyo brown. Dek, Ibu ko di tu warna, dek. Paketnya, Bu. Bu. Paket, Bu. Tibo paket dah, Pak? Iyo, Bu, paket, Bu. Apo, Pak? Ah, tolong je, Pak. Ah, anak mudo ka buek Instastory, ah. Oh, jadi Instastory ka masukkan di media sosial. Oh, jadi Ibu yang buek Instastory ulang liak? Ulang liak. Oh, jadi, jadi. Oh, iyo, piti lu, di, bia beko tingga bawa jo. Oh, jadi, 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 jadi. Ko pitinyo, Pak. Iyo, Bu. Oke. Wah, ulang di dalam, jadi, Pak, ulang di Honda. Jadi, Bu, jadi, Bu, jadi, Bu. Iyo lah. Wah, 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 siapkan Instastory-nyo, sila. Ah, jadi, Bu, jadi, Bu. Filter nang ancak. Jadi, jadi. Wow, bapak paket tiba. Iya, dia paket aku yang sudah kutunggu lama-lama juga datang juga. Terima kasih kepada bapak paket. Aduh, terima kasih. Paket kita sudah datang. Ini adalah berlian seharga 2 miliar. Paket. Bu, paket, Bu. Paket yang bilo ko yo, Pak? Paket yang Ibu pasan seminggu yang lalu, Bu. Dek, Pak, buliah apo, Pak? Buliah utang dulu kiro-kiro, Pak? Dek, utang. Baliak, Pak, liak saminggu lai ka siko, ndak apo lah. Deh, itu ndak bisa utang doh, Bu. Ndak bisa utang doh, Bu. Ibu lah masan, kan? Kini, Pak, deh, kaki wak bulan sakik lo, Pak, ah. Deh. Pungguang kata-kata lo kadang, Pak, ah, bacaro. Buliah, buliah nak bayia kini, Pak. Atau buek Pak bawa se lah dulu barang tu. Ah, anak awak ka sakolah lo, Pak, ah, bini wak, eh, bini wak, suami wak kebetulan. Deh. Anak mau tu sakik itu, Pak. Itu barang ko untuak ado wak, Bu, ndak ado guno dek wak doh, Bu, ah. Kok ka dipakai ndak lo muek doh, Bu. Bawa lah dulu banyak, Pak. Deh, a guno ndak tapakai, tabuang e dek ambo nyo, Bu. Rugi ambo nyo, Bu. Tunggu lo, Pak, awak masak lakang. Eh! Weh, pantang urang paket. Eh, piti ndak lo doh. Bialah nyuruak lah siko. Semoga ngomongnya paham lah, yarji'un. Pailah tukang paket, piti ndak ado, piti ndak ado. Ya Allah, semoga ngomongnya paham lah, yarji'un. Pailah paket. Paket. Eh, paket ibu tibo. Iyo, Bu. Iko Ibu Tina Martina Soleha, Bu? Ih, batua bana, ibu kurang. Oh, iyo, tapi kini kan banyak penipuan, nak, Bu. Ibu harus ado KTP, Bu, ado? KTP? Ah, iyo. KTP kan? Pakai KTP kini, Bu. Tak tahu raso tak katu, doh. Ayo, Ibu, ambiak aja lah, iko prosedur, Bu. Iyo, iyo. Iko protap ya, Bu. Iyo, Bu. Ah, kini harus pakai KTP, Bu. Harus pakai KTP. Ya, baru tahu lo, baru pakai KTP, Pak, kan? Oh, iyo, Bu. KTP lah. Kini harus pakai kartu keluarga lah, Bu. Pakai kartu keluarga, kan? Ah, itu protap, Bu. Itu pro. Lah, ado KK, Bu. Alhamdulillah, KK. Ah, iyo, iyo, iyo. Makasih, Bu. Iyo. Kini harus pakai surek tanah, Bu. Ah, ibu iyo lai tingga di siko ndak, atau iko rumah ibu? Iko rumah sewa atau baa? Iko ambiak paket atau bidi bisi kini, Pak? Ah, iyo, iko protap, Bu. Iko prosedur. Matilah ibu karajoan. Alhamdulillah. Halo, dek, Bu. Ah, itulah, Ibu, tadi Ibu suang mamak Ibu tu maminta surek tanah, fotokopi. Ah, iyo, iyo. Terakhir ado sih lah, Ibu. Terakhirnyo ado surek nikah. Eh, apak ko, apak dari paket kini atau dari KUA apak kini, Pak? Banyak bana. Itu prosedurnyo, Bu. Ado tadi? Surek nikah. Surek nikah. Sai lah, Ibu, karajoan. Oh, lai ado, Bu? Boleh dong, Pak, surek nikah. Wah, iyo, iyo, makasih, Bu, makasih, Bu. Makasih. Pak, minta yo, kalau laki bacarai, laki masa itu yo, Pak, minta taruih. Ado lah surek nikah, gai bagai. Iyo, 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 memang model itu, Bu. Tak ado lah, pailah, Pak, lah, yo. Paket isi garam, yo. Ha, itu tadi video dari kami, Pinang Dibalah Duo yang terbaru, sanak-sanak. Semoga dari sado video ko ndak ado yang tasingguang, karena kami tujuannyo bukan untuk menyinggung urang. Tujuannyo hanya untuk galak-galak sanak. Mudah-mudahan terhibur tu yang perlu. Jadi kami di siko mohon maaf kalau misalkan ado salah kato atau salah namo, mungkin itu hanya untuk hiburan semata. Ah, itu ndak perlu sanak-sanak. Oh, sekian, sekian dari kami. Oh, sekian dari kami. Pinang Dibalah Duo. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Dan aktifkan loncengnya. Itu ndak paling perlu sanak. Sekian dari kami, Lilia. Ah, Pinang Dibalah Duo, Lilia. Ah, ciao. Pakai. Pakai. Siap. Bapak tu cilik guruah badai dan dak manyarah. Ka jadi caci yang atau jadi nago, piliahlah. Dari kini bueklah keputusan dalam hiduik. Sabalun matoari tabanam, malam pun larut. Buek dado tanggo salero sakali. Ombak datang badabuah, tapian harus barubah. Baradu kapalo di galanggang atau pulang ka rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sembahyang lima waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pasti akan menjamin. Sianan basuh pasti akan berhasil. Di tengah halaman.